Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi, nyang ka na baroe teuntang masalah sunat dalam berpuasa. Amalan sunat yang menyertai dengan puasa Ramadan ataupun yang berurusan dengan puasa-puasa yang wajib lain ataupun puasa sunat. Artinya, dalam setiap amal ibadah puasa sunat saban, nah, sunat dalam selama geutanyoe menjalani ibadah puasa. Antara lain, beuna tameusahu nyang phon, beutatem pajoh peusawo bak watée malam. Dan watée nyang gét tapajoh sawo, beujula bacut. Artinya, watée toe-toe kira-kira 5-15 minét treuk keuneuk azan suboh. Meunan nyang neupeugah lé sahabat neupajoh sawo deungon Rasulullah jameun. Masa sawo deungon masa suboh deuh neumeusawo lé ureuëng nyan, lé ureuëng nyan, kira-kira meunyoe neuduek lheueh sawo neubaca Quran ukuran 50 boh ayat, ka diazan suboh. Nah, di daerah 10 minét lah. 10 minét ataupun 15 minét ngon azan suboh. Dan nyang keulhée, sunat bak awai tabuka nyang neupeugah baroe. Pajan teuma awai buka nyan, hai awai óh watée ka ilôp mata uroe. Kon awai óh watée ka ipeugah-peugah lé ureuëng ka jeuet buka. Awai ngon sabab ilôp mata uroe. Ka pasti ilôp mata uroe nyan bék lé tapeuteulat keu hana tabuka. Meunyoe ka pasti mata uroe ka ilôp, mata uroe trang, kon dudoe, maka nyan langsong tabeurbuka, lheueh nyan barô taseumayang Maghrib. Kon buka biet-biet. Buka, ya, upah tabak-tabak ka meunan. Kiban cit lagée Rasulullah beurbuka ngon aneuëk kurma. Peue nyang na mudah aneuëk kurma nyan bak tanyoe? Meunyoe na rutab, ka keu rutab. Meunyoe hana rutab, ka keu aneuëk kurma biasa. Meunyoe hana aneuëk kurma di rumoh teuh, ka keu deungon makanan apa saja. Ala kadar. Óh lheueh nyan lheueh tabeurbuka ala kadar beudôh taseumayang lé, tajak seumayang Maghrib lé. Nyang göt tajamaah. Lheueh nyan, lheueh taseumayang Maghrib tu baru tapajoh makanan meunyoe memang berhajat kepada makanan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sambungan ata uroe nyoe, "Idza kana ahadukum shaiman, falyaftur ala tamari, fa illam yajid fa alal ma, fa innahu tuhur." Jadi, baroe neupeugah, Dalam hadis Rasulillah, Nabi neubuka ngon rutab, ngon kurma basah, ataupun meunyoe teukeudi hana kurma nyang basah, kurma nyang udeb, ka keuh kurma biasa. Kurma nyang biasa tanyoe pajoh-pajoh, kurma itam. Meunyoe teukeudi meunyoe bit hana, maka ngon ie, beberapa teguk daripada air. Untuk menguatkan hadis nyang kana dilikot, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila geutanyoe tapuasa, apabila ada di antara kalian itu yang berpuasa, barangkapeue puasa, peu keuh Ramadan ataupun kon Ramadan, teuma nyoe teungoh tapuasa Ramadan. Neupeurintah lé Rasulullah, "Falyaftir ala tamari." Meunyoe tanyoe tapuasa, watée ka ilôb mata uroe tabuka puasa, watée ka ilôb mata uroe tabuka puasa, apabila ka tabuka, maka hendaklah berbuka dengan kurma, dengan tamar. Maka jika tiada dapat kurma, hana kurma sajan teuh. Hana aneuk kurma tanyoe rumoh teuh, hana aneuk kurma tanyoe bak teumpat taduek tabuka nyan, maka berbuka ia dengan air. Maka bahwasanya air itu suci, menyucikan. Berarti ie putéh lah. Tabuka puasa lé geutanyoe ngon ie. Ie peue teuma nyan? Ngon ie putéh. Hai teupeugah ie suci menyucikan kan ie putéh. Dan ie nyang warna-warni, peue nyan? Tahu. Mudah-mudahan rindang. Tidak. Tengok hau jak. Dan pada satu riwayat yang lain, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana shaiman lam yusalli hatta yu'ta lahu birutabin wa ma'in fayakulu. Dan na dalam hadis yang lain, apabila nalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang berpuasa. Apabila Rasulullah neupuasa, dalam saboh riwayat, tiada sembahyang ianya Rasulullah hingga didatangkan dengan rutab dan air, maka memakan ianya Rasulullah akan ianya rutab dan meminum ianya Rasulullah akan air. Nah, jadi, nyang keuneuk peugah keusimpulan jih, lé geutanyoe geuyue berbuka puasa ngon aneuk kurma. Dan meunyoe ka pasti mata uroe ka ilôb, buka puasa ilée jieb ie bacut, bék tajak pupah ngon bu tamah. Sabab meunyoe teukeudi, meunyoe langsong tabuka puasa ju ngon makanan nyang le, makanan nyang jai, makanan nyang bermacam-macam, nyoe kadang-kadang kon sehat teuh. Bahkan meutamah lé geutanyoe hana sehat, karena teukeujot pruet teuh. Teukeujot saraf, saraf pencernaan teuh. Peulom ngon ie lupi ie. Ie éh. Ie nyoe, ie jih kon han jeuet, jeuet. Jadi lé geutanyoe watée tapeurpuasa, tujuan talawan nafsu. Jadi watée tabuka puasa, treuk bék tapeudrot nafsu. Nafsu nyan tika inoe hat, nyoe inoe hat, nyoe mantong teraniaya. Ka bunoe ka ipeugah lé nafsu, ka jieb keudeh ie bék, ka buka keudeh meusongieng tan. Singoh takada, meucam lah, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh lé nafsu. Maka jangan bék tapeureumeun lé geutanyoe keu nafsu. Nyan inoe hat ka hana tapeureumeun gét, keudeh hana, puna mantong tanyoe taberpuasa. Watée ka jeuet buka treuk ka tajak tueng eu. Ha, ka tajak pajoh peue nyang na, peue nyang meukat di keudè bloe mandum. Mulai cindui Jawa trok bak cindui hana meutateupeue peugah pih. Jieb hana ataupun na tajieb. Watée ka tabloe sayang keu makanan, watée sayang keu makanan ka tapajoh lewat bataih. Watée tapajoh lewat bataih, peue tra faedah lé geutanyoe tatheun nafsu dari bunoe beungoh nyoe ka seupôt tadi. Nah. Oh ya. Ya, Pak. Beda juga kali ini. Kali mana, Pak? Kan kali ujuk bu dah. Teungku Peurada. Teungku Peurada. Ke anan duri ni. Cit nyang bawah nyoe tu. Enteuk meunan keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Lam. Kemudian setelah tabuka, ka lheueh tajieb ie bacut, ka lheueh tapajoh aneuk kurma, meusineuk dua neuk. Ha, nyoe keu geutanyoe nyang berpuasa. Ha? Peue keu puasa Ramadan ataupun puasa, kon puasa Ramadan, puasa sunat, puasa qadha, dan puasa-puasa yang lain. Ha. Kemudian, daripada berbuka puasa itu mengucapkan, ka watée ka lheueh tabuka, ka lheueh tajieb ie meusaboh dua boh teugok. Ha. Asai ka lheueh tapajoh aneuk kurma meusineuk dua neuk, nyan baru tabaca doa. Peue tabaca? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allahumma zahaba zama'u wa btalatil uruku wa sabbit ajru. Insya Allahu ta'ala. Ya wasi'ul fadli, ighfirli. Ha, ge doa biasa. Ha, sunat membaca doa, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dhahaba zama'u wa btalatil uruku wa usbital ajru. Ha, wa usbital ajru, insya Allahu ta'ala. Ya wasi'ul fadli, ighfirli. Ya wasi'ul fadli, ighfirli. Man biasa tanyoe hana takheun ya wasi'al, la ya wasi'al fadli ighfirli ya go. En insya Allahu ta'ala mantong ék jeuet. Jeuet. Bismillahirrahmanirrahim, meuteuk tabaca. Tabaca bismillah mantong untuk berbuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, hana jeuet doa laén. Alhamdulillah, hai ka jeuet cit. Ha, teuma nyang gét kan beujeuet deh. Sana main. Ah, tak boleh, tak boleh main sini. Sana main. Peue ni? Na jak bloe buka puasa. Padum jeuet péng? Padum? Padum jeuet? Keunoe lé, keunoe lé. Ngon Abi peurunoe. Noh, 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 noh. Noh, noh, duek. Nyan putra-putra abang bloe. Mi. Iya. Ha, Kentucky. Ha, padum boh bloe Kentucky? Dua boh bloe. Ha? Ka lheueh bloe nyan? Ka lheueh jak bloe? Ha. Meunyo bloe saboh, Padum droe bang buka puasa dek? Soe-soe ngon? Padum droe? Limong. Peuet. Limong ngon abang. Ha, na ibloe mi? Ka lheueh habéh abang jak balek keudeh, ha? Bak bunda ka lheueh jeuet balek bunda. Ha, jadi meunyoe teukeudi bloe barang kapu, bagi. Ha, bagi beusaban inan hai. Até buka puasa lam seumeujid, teu abi angieng ngon ai bagi pun hana. Ha, bah. Ha, meunyoe teukeudi jak bloe barang kapu, bloe keu awak nyan. Pari bloe mi saboh 2.000. Jeuet bloe 2.000. Saboh. Dua. Lhèe. Peuet. Nam. Bloe lé. Ié padum boh dah? Hansip. Ha, ci peugah-peugah bunda ndek. Beuh, boyak bloe mi leubeh habéh. Bagi keu ngon beuh. Allahumma laka sumtu. Ya Allah, keu Droeneuh lôn puasa. Wa ala rizqika aftartu, di ateueh rezeki nyang Droeneuh bi, ya Allah, lôn buka. Allahumma, ya Allah, ya Rabbi, ka puléh grah lôn, ya Allah. Aku berbuka, hai Tuhanku, telah hilanglah dahagaku dan basahlah segala urat-uratku. Telah basahlah segala urat-uratku. Jadi, tanyoe seulama tapuasa nyoe, darah tanyoe, geupeugah jin. Jin, syaitan berjalan ia dalam urat manusia. Itu darah jih lam urat. Sehingga neupeurintahkan lé Rasulullah, sempitkan jalan syaitan itu bisaumi, dengan berpuasa. Karena watée geutanyoe tatem puasa, watée geutanyoe tapuasa beutôi, nyan darah geutanyoe gleh. Bahkan meunyoe teukeudi tapeugah haba ngon awak nyang mengerti, doktor-doktor dan ahli-ahli penyakit dalam, tanyoe dalam tuboh tanyoe na keumun jahat, na keumun nyang hana jahat. Na sel nyang ka rusak, na sel nyang mantong aktif. Jadi watée tanyoe tapuasa, nyang aktif nyan ipajoh ngon sehingga lé geutanyoe hana broh lam badan teuh. Hana broh, hana sesuatu nyang kuto dalam darah geutanyoe. Hayeue that puasa nyan. Puasa untuk tapeusuci darah. Bahkan neupeugah dalam kitab, Arab macam-macam kitab geupeugah. Ngon sabab lé geutanyoe tapuasa, dan darah tanyoe suci daripada hal-hal nyang mudarat. Keubandingan jih man ék nyoe meunan, kiban dan neupeugah kon, ureuëng neuoperasi, ureuëng operasi badan geuh, jak rumoh sakét, operasi barang kapeue, yue puasa lé. Nah, ataupun lé geutanyoe ineuk cek lab, ineuk cek lab darah, ineuk cok darah, ineuk pasoe lam, ineuk kalon di awak keuseuhatan. Kiban hi darah geutanyoe. Putra na peunyakét lam darah. Nyan untuk mendapati hasil yang sempurna, diarahkan yue puasa meu-8 jeuem. Yue puasa paleng dit meu-5 jeuem. Poh 12 malam, poh 7 teuh baru tabuka. Nyan ban efek faedah daripada puasa. Berarti syariat Islam nyoe kon untuk mudarat, eh? Ka lheueh deungoe neupeugah dalam Al-Quran, "Innallaha yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Geuyue puasa tanyoe lé Allah kon geujak ilanya teuh. Geuyue peubuet ibadat bak geutanyoe kon untuk geupeuhina lé Allah, geujak peujra teuh. Tapi karena Allah Taala sayang keu hamba. Yuridu bikumul yusra. Ngat bék sakét teuh. Ngat gleh darah teuh. Daripada sesuatu nyang hana gét. Meunyoe ngon tapuasa, karena puasa nyoe ibadat, beuet Quran ibadat, teulaweuet ibadat. Zikir ibadat, seudeukah ibadat, dumpeue. Seulama dalam puasa jeuet tabakée dumpeue. Maka obatilah dirimu dengan nilai ibadah. Ngon tameuseudeukah, insya Allah, tadawi bisadakah. Kiban makna tadawi bisadakah? Berobatlah dengan cara bersedekah. Tameuseudeukah makanan, tameuseudeukah minuman keu ureuëng nyang berpuasa. Teuma meunoe meunyoe ka tatem puasa, darah tanyoe ka gleh, nyoe inoe hat gleh mantong darah teuh. Nyoe meunyoe tajak bak dokto, tacok darah, inoe hat tacok, inoe hat tajak rumoh sakét tacok darah, meunumpah lagak gleh darah tanyoe. Sabab ka meukleh mandum ata nyang seunyawa nyan ka deuh. Karena hana meujampu lé ngon makanan, hana meujampu lé ngon minuman. Bék sampai nyan dub ka rahmat, dub noe ka rahmat ka geubri sehat geutanyoe lé Allah. Dengan tapuasa nyoe ka sehat darah-darah teuh. Eunteuk tabuka puasa ka tailanya tuboh lom. Ka tapajoh peue nyang na, peue nyang i Meukah i keudè. Bak awan, rét, sol, hana meudupu-dupu api dub. Peucai, lumang. Na lumang kreueh, na lumang lumiek, ulée lumang. Lheueh kopi, na cindoi, lheueh cindoi, na ganji. Peue nyang na tapajoh. Kon han jeuet, jeuet. Kon hana haleue, haleue. Teutapi faedah geutanyoe berpuasa kiban. Nah, kon meunan inti tanyoe tapeugah tanyoe ibadat. Kon han jeuet pajoh makanan, hana geularang, jeuet. Teutapi perhatikan fungsi tujuan geutanyoe berpuasa. Jadi, teuh lheueh tabuka puasa, ka tabaca doa wa ubtalatil uruku, wa usbitatil ajru. Ya Allah, nyoe ka mangat badan lôn lom, ya Allah. Wabtalatil uruku. Urat-urat lôn ka basah keumbali karena ka na ié. Dan neubri fahla keu lôn, ya Allah. Ya wasi'al fadli ighfirli. Wahai Allah nyang maha luwah karunia, ighfirli, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Ya, nyan doa watée lheueh tabuka puasa. Insya Allah Taala. Hai Tuhanku yang maha luas anugerah-Mu, ampuni, ya Allah, akan daku segala dosa-dosaku. Dan lagi apabila berbuka puasa ia pada seorang, maka sunat mendoakan baginya. Jadi, meunyoe teukeudi lé geutanyoe taberbuka puasa bak gob, ataupun tabuka puasa diundang lé gob, adakala ibi makanan lé gob. Tanyoe tapuasa dengan tabuka puasa dengan makanan bantuan yang diberikan lé ureuëng laén. Selain daripada doa nyang tabaca tanyoe, selain daripada doa, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dzahaba zama'u wa btalatil uruku, usbital arju insyaallahu ta'ala." Wa usbital ajru insyaallah, ya wasi'ul maghfirah, ighfirli ya Allah. Nah. Nyan nyang kon doa nyan. Doa nyan tiap kata-kata baca. Nah, nyan tabuka puasa ngon makanan gob ataupun tabuka puasa bak teumpat gob. Ka diundang tanyoe lé ureuëng geuyue meudoa geupeugah. Maka sunat ia mendoakan baginya, yaitu dibacanya, "Aftiru indakum shaimuna wa kulu ta'amaka abrar wa sallaita wa salta alaikumul malaikah." Nah, peue takheun? Telah berbuka, artinya telah berbuka. Aftara indakum. Telah berbuka pada kamu orang-orang yang berpuasa, dan telah memakan akan makanan kamu, wahai hamba Allah, dengan orang-orang yang berbuat kebajikan, dan mengucap salawat atas kamu oleh malaikat, yakni memohonkan malaikat atas ampunan kepada Allah Ta'ala bagi kamu yang telah menyediakan makanan bagi orang yang berpuasa. Dan lagi sunat mendoakan baginya, yaitu dibaca, "Allahumma katsir khairah wa barik fima razaqtah wa yassir lahu ay yaf'ala khairan minhu wa qana'ahu bima a'taitahu waj'alna wa iyyahu minasy syakirin." Ha, jadi tapeugah, hai syedara meutuwah, ka ibuka, ha, puasa lé ureuëng nyang berpuasa i rumoh droeneuh. Ha, dan ka geupajoh makanan nyang droeneuh mita. Wa akala ta'amakal abrar, dan mereka telah memakan makanan yang bagus, yang penuh dengan keberkahan kebaikan. Wa salta alaikumul malaikah. Rahmat Allah melalui doa-doa malaikat akan geumeudoa kepada droeneuh. Hai ureuëng nyang ka neumeuseudeukah makanan. Óh lheueh nyan, tabaca lom. Bacut treuk, "Allahumma katsir khairahu," ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, banyakkan olehmu akan kebajikannya, kebajikannya teuh kebaikan ureuëng nyang sediakan makanan, sediakan minuman bagi ureuëng nyang berbuka puasa. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuleu, ya Allah, kebaikan ureuëng nyoe lom. Katsir khairahu. Ha, perbanyakkan, ya Allah. Mudahkan kebaikan baginya, lipat gandakan kebaikannya, ya Allah. Ha. Oh, ira ku hanjeuet ku doa nyan, tapeugah, hanjeuet tabaca doa nyan, hantom tabaca, hantom tadeungoe, hantom bak niet teuka, hantom ta-eu. Ha, karena hana tho peurunoe teuh. Tatuléh lah. Ha, tatuléh, tabaca. Ha, lheueh tabuka puasa lé geutanyoe, tacok keureutah, tatuléh. Ha, lagée tayue bak awak nyoe nyang kaluet-kaluet inoe dayah. Awak nyoe nyang buka puasa aneuk miet inoe dayah. Ha, mé teukeudi jak seutôt keudroe keu gohlom inoe. Maka tatuléh bak keureutah. Ha, tayue baca, lheueh buka puasa nyan ikheun ata nyan. Allahumma katsir khairahu, khairahu. Karena nyan kebaikan gob. Ha, geuyue syukuri nikmat lé Allah. Ha, syukuri kepada Allah. Tasyukuri nikmat, tasyukuri kepada hamba-hamba Allah yang dengan na bantuan ureuëng nyan lé geutanyoe bisa beribadah kepada Allah. Nah. Kali jak bloe nyan, Abang. Padum boh bloe na? Padum boh bloe na? Cit bunda tanyong, cit bunda tanyong, ék seb keu ngon ni. Man yue bagi bacut-bacut sapo untuk buka puasa. Bèk tahe-tahe aneuk gob. Hana lé aneuk. Wa barik fima razaqtahu, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku. Ya Tuhanku, banyakkan olehmu akan kebajikannya dan beri berkat, ya Allah, bagi ureuëng nyang ka geusediakan makanan untuk ureuëng nyang berbuka puasa nyoe. Berkati olehmu baginya di dalam barang yang Engkau Beri rezeki, ya Allah, neupeubeureukat rezeki gobnyan keu ureuëng nyang sediakan makanan bagi ureuëng nyang berbuka puasa. Ya. Tamohon bak Allah. Oke, bak Allah. Ngat mudah. Dan mudahkan olehmu, ya Allah, baginya berbuat akan kebajikan yang terlebih baik. Ya Allah, ya Rabbi, neupeujadi, ya Allah, neupeumudah, ya Allah, wa yassir lahu ay yaf'ala khairan minhu. Ya Allah, ya Rabbi, neutamah, ya Allah, neutamah kemudahan bagi ureuëng nyan. Ureuëng nyan teuh, ureuëng nyang seudia makanan dan minuman bagi ureuëng nyang berpuasa. Lé ureuëng nyang berbuka, gobnyan lheueh geubuka puasa geumeudoa, "Allahumma yassir lahu," ya Allah. Ya Allah, neupeumudah bagi ureuëng po rumoh nyoe, neupeumudah bagi ureuëng nyoe nyang ka geutagun makanan keu kamoe. Ay yaf'ala khairan minhu. Ya Allah, beumeutamah lom keubaikan ureuëng nyan, beuleubeh gét geupeubuet daripada nyang ka neupeubuet, nyang ka geupeubuet, ya Allah. Nyan sebagai bukti geutanyoe nyang bahwa tateupeue, taakui nyang bahwa datangnya nikmat Allah Taala melalui si A, melalui si B, melalui si C, artinya na hamba-hamba Allah nyang menolong geutanyoe untuk berbuat kebajikan. Waqna'hu, ya Allah, padakan olehmu akan dia dengan barang yang Engkau beri akan dia, ya Allah, neupeuteutap até si hamba meutuwah nyan. Toh si hamba meutuwah nyan, si hamba meutuwah nyang ka jak jok rantang nyan, ya Allah. Si hamba meutuwah nyang ka jak sediakan makanan nyan, ya Allah. Waqna'hu, ya Allah, tetapkan hatinya. Tenangkan jiwanya dengan barang yang telah Engkau berikan kepadanya, ya Allah. Maka engkau that teungku doa, pulang lam buleuen puasa. Dia buka puasa, tabaca doa nyan. Wa yassir lahu. Wa yassir lahu. Apa beuna? Ay yaf'ala khairan minhu waqna'hu bima a'taitahu. Waj'alna wa iyyahu, jadikan kami dan dia, ya Allah, minasyakirin, daripada orang-orang yang mensyukuri nikmat kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jadikan saya dan dia, jadikan kami dan dirinya, jadikan keluarga kami dan keluarganya, orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat yang Engkau berikan, ya Allah. Nyan ban. Doa lheueh buka puasa, meunyoe teukeudi na hamba Allah Taala nyang dibi makanan keu geutanyoe, walaupun ibi makanan sineuk aneuk kurma saboh tugok ie, maka itu adalah rahmat Allah. Kebaikan diberi lé Allah. Doakan kepada ureuëng nyan. "Oi, lôn han jeuet lôn bahasa Arab." Meusti lagée nyan, Nabi ai lôn hana kudoa baca. Meunyoe Allahumma katsir khairahu wa barik fima razaqtahu wa yassir lahu ay yaf'ala khairan minhu waqna'hu bima a'taitahu waj'alna wa iyyahu minasyakirin. Han jeuet keu lôn, oh, meunyoe han jeuet deungon bahasa Arab, neukheun ngon bahasa Aceh. Kiban takheun, "Ya Allah, neupeulé keubaikan keupada ureuëng nyan, ureuëng nyang sediakan, nyang seudeukah makanan nyan. Neupeubeureukat rezeki gobnyan, ya Allah. Neupeumudah gobnyan untuk geupeubuet keubaikan. Neupeuteunang gobnyan di ateueh putra nyang ka lheueh Engkau berikan. Dan neupeujeuet kamoe dan gobnyan, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang meusyukuri nikmat." Maka jeuet nan. Ha, hana matu that lagée nyan, hana peue. Yang penting ada mendoakan orang yang telah membantu memberikan kemudahan makanan. Dan keupeuet sunat meninggalkan bersugi kemudian daripada tergelincir matahari, dan hilang makruh bersugi itu dengan masuk matahari. Jadi, tanyoe ureuëng puasa, lheueh leuhô nyan bék lé tajak sikat igoe. Gadôh pahala puasa teuh. Makruh huköm sikat igoe lheueh leuhô makruh. Pakon tajak peugadôh nyang geugalak lé Allah. Putra nyang geugalak lé Allah Taala, Allah Taala galak geubée babah ureuëng puasa. Mampu galak geuh, geubée nafah nagam tu. Ha, tak khék bék. Nyang nilai bukan bée nafah, Allah Taala kan geujak com nafah tanyoe. Artinya, bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum daripada bau miski. Meunyoe taneuk sikat igoe, beungoh tasikat. Beungoh. Sigohlom tergelincir mata uroe. Oh, tapeugah hana aman di tanyoe. Teukeudi meunyoe hana tasikat igoe, hana meurasa Ini tu dum pulan-pulen. Saba siat. Meunyo ka tapuasa. Jadi meunyo teuwoe teuka bagi roh. Jadi lheueh. Roh ka roh tasikat igoe, teutamanoe leuhô ataupun poh 2 ka roh tasikat igoe. Paki teuma ka teulanjur roh meusikat. Meugitu teuingat nyan tapiôh laju, bèk lé talanjutkan. Nah. Jadi bèk talakukan sesuatu nyang makruh. Antara nyang makruh yaitu bersugi setelah tergelincir matahari. Dan nyang keulimong, sunat membanyakkan sedekah dan meluaskan belanja atas ahlinya dan berbuat kebaikan kepada kerabatnya dan kepada jirannya di dalam bulan Ramadan itu lebih daripada bulan-bulan biasa, daripada bulan Ramadan. Jadi tanyoe nyang keulimong sunat, seulama bulan Ramadan bu tapeujai seudeukah. Keu soe tameuseudeukah? Keu barangkasoe jeuet. Keu keuluwarga droe teuh jeuet. Keu adik mak, adik yah teuh. Nah, ka teuingat adik mak, adik yah. Nah, bi ka peuingat teumalam beuh. Peugah bak jani bak jok ka Pak Sandin. Bang Sandin keudè. Keudè Jeunieb. Hana meurumpok lom kadang. Hana meurumpok ngon lôn. Jadi sunat tapeulé makanan lé geutanyoe, tabeulanja makanan watèe lam buleuen Ramadhan. Keu soe tajok? Hai, nyang peurtama tajok keu keuluwarga teuh. Tajok keu aneuk, tajok keu lakoe, tajok keu peurumoh. Ala kadar, hai meunoe, bèk tabloe aneuk keu rumoh siseupôt dua aneuk. Di rumoh beuet teuh, tiap blah siblah sapo nyan meuhi kriet that, kecuali si hana péng. Dan berbuat kebajikan kepada kerabatnya, nyang geukheun kerabat ahli saudara teuh, dan kepada jiran teuh, na ureueng sampéng rumoh. Beuleubeh le tapeubuet kebaikan lam buleuen Ramadhan dibandingkan dengan ata nyang di luwa buleuen Ramadhan. Pakon? Karena buleuen Ramadhan nyoe istimewa, super. Super daripada segala bulan-bulan. Bahkan kana geupeugah lam kitab-kitab ureueng awai-awai, pat kitab dum, neupeugah dalam salah saboh kitab, aulia Allah mazhab, ulama besar dalam mazhab Hambali, pun neupeugah lagèe nyan. Kamoe kalon nek-nek kamoe, kamoe kalon ureueng-ureueng awai. 6 buleuen sigohlom Ramadhan geumeudoa uroe malam beumeurumpok ngon buleuen Ramadhan. Dan watèe ka meurumpok ngon buleuen Ramadhan geumeudoa, geuibadat uroe dan malam, geumeuseudeukah siang malam, geumita péng 11 buleuen untuk geupeuhabéh lam sibuleuen buleuen Ramadhan. Peue nyang jeuet geumeuseudeukah, geumeuseudeukah, peue nyang jeuet geuwakaf, geuwakaf. Karena pahala lam buleuen Ramadhan berlipat ganda. Ho nyang geukalon pat na bangunan agama, pat na teumpat-teumpat agama. Geujak jok geumeuseuleurah. Meunyoe panyang umu geubri lé Allah Taala, geubri laén singoh lé Allah Taala. Geuyakin di ureueng nyan, tanyoe meuyakin teutan. Tanyoe tapeugah droe meuiman, na tho Quran nyan meu na yakin teuh. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Droe teubeue Quran, droe teuh nyang meuragukan. Pakon nan akai teuka brok. Até tanyoe ka keunong hijab, ka le that peunyakét-peunyakét nyang memboki keupada hana seulamatnya jiwa geutanyoe ikhlaih dalam beribadat. Nyoe ka trok buleuen Ramadhan, tatobat. Jadi 6 buleuen ureueng nyan geumeudoa ilèe phon sigohlom puasa beutrok bak buleuen Ramadhan. Watèe ka trok lam buleuen Ramadhan meugeuibadat treuk. Geuibadat cula calo geupaksa droe hana piôh-piôh saban sibuleuen tok. Geumeudoa uroe malam, geuibadat uroe malam, geubeuet Quran nan geukasuk le. Bah beusakét i keudeh, teungoh lheueh uroe raya tamubat meunan kira-kira geupeugah. Óh watèe ka lagèe nyan, Kan ka jitamong buleuen, ka lheueh buleuen Ramadhan ka trok uroe raya. Watée ka trok uroe raya, malam uroe raya, malam uroe raya Ramadhan nyan, malam uroe raya fitrah, geupeugah dalam kitab nyan, geumeudoá lom lé ureuëng nyang meudoá lam buleuen Ramadhan nyang geumeudoá hana geupiôh-piôh nyan. Dari uroe nyoe, uroe raya phon geumeudoá sampoe trok mak meugang puasa geumeudoá hana geudong-dong. Uroe malam geumeudoá peue? "Ya Allah, terimalah kebaikan saya yang saya lakukan selama Ramadan. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami selama bulan Ramadan itu, ya Allah. Ya Allah, terimalah doa-doa kami yang telah kami doakan kepada-Mu selama Ramadan ini, ya Allah." Ha, nyan meunan geumeudoá. Peugét, hana geumeudoá lé peue laén lheueh uroe raya. Hai doa terindah, doa terbaik adalah doa yang dimunajatkan seorang hamba selama bulan Ramadan. Leubeh-leubeh doa tika tabuka puasa. Doa tabuka puasa nyan ikhlas that. Hai peue teuh lé ka jeuet ka trok nikmat Allah, ka trok rahmat Allah, lagée geupeugah beungoh baroe, lagée geupeugah seupôt baroe. Ureuëng berpuasa ada dua ketenangan. Yang pertama, dua senang waktu berbuka. Yang kedua, menang dia, senang dia di saat nanti bertemu liqa Rabbi, bertemu dengan janji Allah yang sebenarnya teungoh uroe kiamat. Ya, meunan. Jok kebaikan kepada jiran geutanyoe selama bulan Ramadan. Beuleubeh. Bék kriet-kriet teuh. Na breueh tanyoe. Tanyoe na eungkôt di rumoh. Watée tapajoh sawo, watée takalon kan. Nyoe sawo sem eungkôt bahkan leubeh. Peue takeubah lé eungkôt nyan keu teupeu singoh. Takalon ureuëng-ureuëng nyang sampoe rumoh tanyoe nyang na eungkôt ataupun ahli jiran geutanyoe, ka na aneuk yatim ureuëng gasien. Sampoe rumoh tanyoe meueungkôt that. Bék ilée tapeugah awaknyan na eungkôt keu sawo, kadang meungon buka puasa hana. Cok eungkôt nyang ka lheueh tatagun, bék tajak jok eungkôt udeb. Kadang meunyoe tajok eungkôt udeb, hana ngai tagun, hana ngai crôh, hana minyeuk di rumoh. Meutamah susah mak. Meutamah susah ureuëng gasien nyan. Tatagun ju lé geutanyoe kiban nyang tatagun lé geutanyoe, kiban nyang mangat bak babah geutanyoe. Insya Allah Taala ureuëng nyan akan seunang até untuk geuteurimong. Nyan seulama bulan Ramadan cobalah. Nyan ka geupeurunoe geutanyoe dan ka tapeubuet. Tameudoa bak Allah Taala beuistiqamah. Dalam hadis Rasulullah neupeugah, karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang sahih, annahu sallallahu alaihi wasallam kana ajudun nas bil khairi wa kana ajudu ma yakunu fi Ramadan hina yalqa'u Jibril. Jadi, dalam hadis yang sahih, bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terlebih murah daripada manusia-manusia. Ureuëng nyang paleng jud, ajwad, jud, murah até, hana geujak pike untuk keubutuhan pribadi droe geuh, tapi gobnyan hanjeuet neukalon ureuëng nyang susah, mandum ubé mampu akan neupeumudah, aléh pih mampu, nyang keu nyan Rasulullah, bahwa adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, terlebih murah manusia daripada berbuat kebajikan. Hana meuteun sagai Nabi bak neupeubuet keubaikan, beurangkat ho keu beurangkat ho neupeubuet. Karena Nabi sahibul syariah. Ék neumeudoa Rasulullah sabe uroe malam keu umat geuh. Hana geujak peumeukleh-peumeukleh. Tanyoe meunyoe ka beungéh nyan, doa-doa hana lé. Teukeudi meunyoe ka beungéh dikeue ureuëng sampoe rumoh teuh ataupun ka beungéh dikeue ureuëng, até tameudoa, "Ya Allah, neupeuamphon dosa mukminin dan mukminat, kecuali sijih, ya Allah, nyan bék neupeuamphon." Hana ku-eu sagai. Nyan hanjeuet lagée nyan. Dendam. Ukuran kriet teuh tameudoa, han. Tak boleh demikian. Jadi, Nabi manusia ajwad hatinya, murah that hati Rasulullah. Dalam masalah berbuat kebajikan. Dan adalah ia terlebih murah yang ada ia di dalam bulan Ramadan. Meunyoe bak bulan Ramadan Nabi brat lom murah até. Meunyoe teukeudi tadeungoe lé geutanyoe Nabi nyan neutulông umat, neutulông hamba Allah Taala nyang luar biasa, hana hai tan kiban taneuk ragukan teuma. Trok bak tingkai Nabi teungoh malam neubeudôh neujak meudoa keu umat bék rhot lam nuraka. Teukeudi meunyoe memang Allah Taala geuneuk adeueb hamba geuh, lapor lé Rasulullah, "Ya Allah, bék neuadeueb nyan hamba Droeneuh, umat lôn nyan, ya Allah." Geujak klik Nabi tanyoe puléh keudroe lé tapeubuet desya, takhém-khém keudroe teuh. Nabi uroe malam geujak meudoa, kiban murah Nabi. Nyan nyang keuneuk peugah murah hati Rasulullah dalam berbuat kebajikan kepada umat. Hen. Melebihi, berlipat-lipat ganda kebaikan nyang Rasulullah peubuet óh watée ka trok buleuen Ramadhan. Ha, ka meutiga-tiga pit, ha? Ka meutiga-tiga éh. Man Nabi kau nan peugah naumu shaim ibadah. Ha, kan Nabi peugah, naumu shaim ibadah, kan? Teungeut sira meusadeue-sadeue sagai meunan. Ha, teungeut teusiat. Ha. Kon ya éh meutanom-tanom, thom ulée-ulée lam bantai. Ha? Nyan kon éh keu nyan meuthom. Ha. Cit payah tajak éh bak teumpat karu ngat bagaih jaga teuh. Untuk ngat éh, untuk ngat jaga ngat taibadat lom. Meunyoe taéh tayang meuthom bak ata hana soe teupeue, pajan tabeudôh. Jadi, óh watée ka trok buleuen Ramadhan, Nabi berlipat ganda neupeubuet kebaikan. Di dalam berbuat, di dalam bulan Ramadhan, pada ketika mendapati akan dia oleh Jibril alaihissalatu wassalam. Dan sunat memberi berbuka puasa akan orang, dan jika dengan kurma atau dengan air minum atau lainnya sekalipun. Tetapi yang terlebih afdal bahwa mengenyangkan akan dia karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, watée geukalon lé Jibril, Rasulullah adalah manusia teragung jiwanya, lebih-lebih kebaikan selama dalam bulan Ramadan nyang geu lewat batas, ya. Wa kana ajudu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrila. Pajan teuma nyang meurumpok ngon Jibril, pajan Jibril ngon meurumpok hai Nabi sabe-sabe. Jibril sabe-sabe ka meurumpok ngon Rasulullah dalam bulan Ramadan. Leubeh-leubeh geujak khabari óh watée trok malam Lailatul Qadar. Nyan teuh mantong na droe keu Rasulullah, até Lailatul Qadar, ya. Jibril hana gak that bak ureuëng laén lé. Bak Nabi Muhammad laén na peugah, bak Rasulullah laén na peugah. Ka neutreun kau Jibril. Ka lôn treun Muhammad, ramé lôn treun nyoe. Keupeue Allah Taala galeh keuneuk peugah, "Tanzilul malaikatu waruh." Tanzilul malaikah. Bubena malaikat nyang na di langét kecuali nyang jaga arah. Kecuali nyang tugaih-tugaih nyang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Nyang seulaén daripada nyang ka na tugaih-tugaih teuteuntu, nyoe malam nyoe Muhammad ka treun u yup keunoe mandum. Dari Maghrib bunoe awak nyoe ka keunoe, ka keunoe bumoe. Peue acara neutanyong lé Rasulullah, peue teuma na peukat? Hai boh peue han peukat? Malam nyoe hai Muhammad Lailatul Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruh." Teuma meunyoe teukeudi meunyoe lagée nyan hai cara meutuwah, mungken teuma. Teuma tanyoe hana tanoh bagi hai tanyoe umat Nabi hana tanoh. Lagée rahsia-rahsia lagée nyan. Untuk apa kita mengetahui rahasia itu? Teruslah berbuat. Maka dalam perbuatan itu pasti akan ada dalam rahasia Allah. Peubuet ju ilée hana masalah. Biasanya tanya. Óh lheueh nyan sunat tanyoe tabri makanan keu ureuëng nyang buka puasa. Tabi ié, tabi minuman, tabi makanan. Walaupun geupeugah geuyue jok sineuk aneuk kurma. Nyan lheueh buka puasa lheueh jieb ié dua neuk, ha, tahôi keulayi ureuëng nyang berbuka nyan, tabi makanan. Beutroe geuh, bék deuk geuh. Sehingga meunyoe ka troe geuh, lheueh geupajoh makanan di rumoh tanyoe, lheueh geuseumayang jamaah Maghrib di rumoh tanyoe, ataupun di masjid ataupun di meulasah, tahôi keulayi tabi makanan peue nyang na mudah bacut treuk, ka mengenyangkan. Ha, neupeugah lé Rasulullah, "Kalau kamu ingin memberikan makanan kepada orang-orang yang berbuka itu, maka berikanlah sampai dia merasa kenyang." Kenapa? Karena kesenangannya itu akan mendatangkan rahmat Allah yang tak terhingga kepadamu. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fatara shaiman falahu mislun ajrun lah." Ha, falahu mislu ajruh. Wala yanqusu min ajri shaim syai. Ha, barangkasoe mantong nyang bi makanan kepada ureuëng nyang berbuka puasa, maka bagi ureuëng nyang bri makanan keu ureuëng nyang buka puasa, geubri pahala sadub ngon ureuëng nyang berbuka. Ha, man na ureuëng tanyong, "Hai Abiya, na ureuëng geupeugah, Gobnyan geupeugah lé ureuëng sibarang kasoe mantong sediakan makanan keu ureuëng nyang buka puasa, nyan geubri pahala sadub ngon ureuëng nyang sediakan makanan. Walaupun keudeh ureuëng nyang sediakan makanan nyan tan jipuasa. Nyan peuki, na geubri pahala, hai na ureuëng jak bloe makanan, geubri makanan keu ureuëng nyang berpuasa. Tapi droe ureuëng meuseudeukah nyan hana geupuasa. Geubri pahala lé Allah Taala. Hai geubri. Geubri cit, mai geuh hana geupuasa. Masalah kebaikan Allah Taala, Allah Taala adil, kebaikan dibalaskan dengan kebaikan, kejahatan dibalaskan dengan kejahatan. Pahala gobnyan sadub ngon pahala ureuëng puasa. Droe geuh hana geupuasa peuki, meunyoe geusengaja hana geubuka, hana geupuasa, geupeuulok-ulok droe, geuhuköm, geupeuulok-ulok huköm Allah Taala, nyan uroe kiamat, barangkaban pahala geureumpok bak geubi-bi makanan keu ureuëng nyang buka puasa, tapi desya gobnyan hana puasa leubeh raya. Karena manusia paling buruk, manusia yang tak menerima kedatangan Ramadan, artinya tidak mau mengikuti aturan yang ada dalam aturan Ramadan. Apa dua? Kaya buka? Berapa minit tadi? Padum minit kah? Buet padum minit kah? Oh, ka jeuet ya. Wallahu alam. Teungoh tasambong lom, insya Allah. إن الله وملائكته يصلون